bravi. Vieni che vediamo qua se c'è qualcosa per te. Let's go, bro. Ieri sera erano le 7:15, 7:20. fargli la festa, raga. Mi è piaciuto che sta la famiglia. Poi qua, poi si tiene qua, qua, qua. Sta qua, Hello. Prima sceglie la specialità. Calma. Bravo, calma. Calma. Calma, calma, prima che te la foto. Sì, sì. Calma. Madonna. Calma. se moscheta pensa. Ah, che costa. Guarda, non ne compro più, eh. Fin che entrà. Ah, Diego, scendiamo qua? No, fra... Dopo a casa te la faccio, va bene? Piču staro bilo. Jezdíme po cizím městě. Iera faina da tute le parti. compro la nuova Gemera. Ciao. Grazie. Kannst vielleicht zuerst bitte Bruchhaus? Ja, ma qua stiamo qua. Ja, passt schon. Che carino! No, amore, quanto costa? Sì, speta un atimo. Piano, bro. Perché? Vicino alla gelateria, vero? Sì, ho detto. Andiamo domani. Io sono di un sacco, quindi... No, se faccio la frittura. Facciamo. Я уже мешаю. Lasa stare, alora, dai. Coioni.